Que Dios les bendiga, hermanos. Hoy estamos en el último domingo del mes de febrero de este año 2021 y la gracia del Señor, por su misericordia, voy a tener la oportunidad de compartirles una palabra que el Señor me dio a mí. Me ha tenido bien inquieto esta palabra, me ha llamado la atención, como siempre. No soy un gran conocedor de las verdades del Señor, pero hay textos, hay palabras que a mí me conmueven, hay expresiones del Señor donde nos muestran su amor y su misericordia, donde nos muestra el llamado que Él tiene hacia nosotros y a nosotros como pueblo del Señor, y esta vez por supuesto también es la oportunidad para que usted pueda escuchar o ver un parte lo que el Señor tiene para nosotros. Quiero llevarlo a que busquemos en el libro de Oseas, en el Antiguo Testamento, un profeta considerado uno de los profetas menores, pero tiene una gran palabra del Señor para nosotros y que se cumple. Hay uno de los profetas que yo admiro en el Antiguo Testamento junto a Jeremías, es el profeta Oseas, y de la cual el Señor siempre me ha hablado profundamente, y yo creo que esta vez también el Señor le va a hablar a sus personas. Libro de Oseas, como yo le decía, capítulo 6, voy a leer el versículo 1 y de ahí me voy a saltar al versículo 3. Y le doy lectura en el nombre del Señor Jesús. Venid y volvamos a Jehová, porque Él arrebató y nos curará, hirió y nos vendará. Conoceremos y proseguiremos en conocer a Jehová, como el alba está dispuesta a su salida, y vendrá a nosotros como la lluvia tardía y temprana a la tierra. Amén. Que esta palabra ya es de bendición y por supuesto yo quiero, y con la ayuda del Señor la voy a desarrollar un poco, y yo espero que usted esté atento y que el Espíritu Santo toque su corazón, su vida, con estos versículos cuales les quiero compartir. Quiero empezar diciéndole que el libro de Oseas, de alguna forma, a través de sus palabras, Dios está tratando con la rebelión del pueblo, con el pecado que estaba arraigado en el pueblo de Israel. Aquí ya se había producido una división en el pueblo. Estaban los del norte y los del sur, estaban aquellos que se habían ido, había un pequeño remanente que se había mantenido, pero lamentablemente hay otro grupo que se separó tras la idolatría, tras la abominación al Señor, y por eso que el Señor tiene que usar al profeta Oseas para hacer un llamado al arrepentimiento. Es lo que necesitamos en estos días los hijos de Dios, que el Espíritu Santo haga un llamado a nosotros al arrepentimiento y podamos salir del estado en que nos encontremos. La condición espiritual de Israel, o Efraín, como se refiere muchas veces el profeta Oseas, refiriéndose a toda la nación sin excepción de nadie, es la condición de que un pueblo que está destruido, y dice específicamente: mi pueblo fue destruido por falta de conocimiento, y no de saber, de conocimiento intelectual, de que lo sepa todo, que lo maneje todo, que se pueda intuir en todas las áreas, sino más bien en la relación de una búsqueda con el Dios verdadero. El conocimiento que se necesita o que se necesitó en el pueblo en el periodo donde estaba haciendo su trabajo, llevando a cabo su trabajo, o sea, fue el conocimiento de que tenían que saber. Ellos lo entendían, comprendían de que debían estar y irse para el lado donde estaba la bondad, la misericordia de Dios, pero ellos prefirieron para el otro lado, para un lado opuesto. Son varias referencias en que podemos ver y encontrar en este libro donde es necesario enrostrar la actitud que tenía el pueblo de Israel hacia Dios. Es necesaria que Dios se la resalte, que Dios le haga ver efectivamente en qué condiciones estaban ellos. Se la tiene que, le llama la atención, de alguna forma, lo voy a hacer gráficamente, le enrostra el pecado que tenía el pueblo de Israel, y aún así el pueblo de Israel no atinaba, no hacía nada. Estaban tan sumergidos en la idolatría, estaban tan sumergidos que aunque Dios les mostraba cuál era la verdadera adoración, en qué estado se encontraba, simplemente ellos preferían ir en contra de Dios. Es tanto el llamado que hace Dios que en el capítulo 4 de este libro
dice, refiriéndose a la nación del pueblo de Israel, dice, Efraín es dado a los ídolos, déjalo. O sea, como que Dios está convenciendo que a pesar de que ellos tenían la oportunidad de volverse a Dios, pero era tan su condición tan testaruda, la adoración, que aún ellos estaban en contra de Dios, la adoración que estaban haciendo de sus ídolos, Dios les dijo, sé que los voy a dejar así, en esa condición. Ya no me entienden, los he llamado al arrepentimiento, los he llamado a una búsqueda, los he llamado a tener un tiempo de cercanía, de bendición, de comunión con Dios, pero ya Dios estaba harto, los voy a dejar así. En el fondo eso como que quiere decir. El profeta Oseas palpaba con la actitud en que Dios se vio obligado a tener la condición en que se ve el pueblo. Dice el capítulo 5, versículo 6, le describe una actitud de se apartó de ellos, ya no soportó más, como un padre que quiere corregir, como una madre que quiere instruir, como alguien que quiere dar un buen consejo, una buena actitud, que tener una buena disposición para el cambio, que espera de alguna manera. Nosotros como padres esperamos que nuestros hijos cambien, esperamos que ellos tomen conciencia, pero el Dios mismo que pretendía de esto, del pueblo de Israel, pero aún así, dice el versículo, Dios se apartó de ellos. Dice, si hay algo doloroso, si hay algo más defraudante para un padre, es que su hijo no tome conciencia. Si hay algo más doloroso para un padre y sobre todo para nuestro Padre Dios, es que efectivamente aún Dios nos deje en esa condición. Al final ya Dios no soportó más eso y simplemente se tuvo que apartar de ellos. Pero existía la esperanza de que Dios cambiaría de actitud, pero dependía de que el pueblo se devolviera de su condición, porque Dios dijo, andaré y volveré a mi lugar hasta que reconozcan. Estoy leyendo el capítulo 5, versículo 15, andaré y volveré a mi lugar hasta que reconozcan su pecado y busquen mi rostro. Todavía hay una esperanza, todavía Dios le estaba extendiendo sus manos de amor y de misericordia para que el pueblo reaccionara, para que ellos realmente se sinceraran, buscaran de alguna forma los medios que Dios le había dado a ellos para que ellos se volvieran. Pero esta misma razón es que en hoy día Dios está haciendo un llamado, que se lo hace al profeta Oseas para que se vuelvan y reconozcan que aún que Él los desgarró, Él mismo, aunque están heridos, Dios tuvo que usar ese medio, provocarles dolor, provocarles momentos de llanto, provocarles para que ellos reaccionaran y buscaran, pero a pesar de eso, ellos seguían en esa misma condición. Dios estaba dispuesto a sanar, Dios estaría dispuesto a curar, Dios estaría dispuesto a vendar sus heridas, pero ellos no hicieron nada. La condición en que se encontraba el pueblo de Israel no era merecedora de ningún gesto de misericordia, no era merecedora de ningún trato de parte de Dios, pero en su infinita misericordia envió su Espíritu Santo para despertar a la nación del pecado para que ellos pudieran ser curados. Dios lo haría de nuevo, lo mismo que Dios puede hacer con usted en este día, lo que puede hacer con nosotros. Dios quiere despertar en nosotros su espíritu para que nosotros reaccionemos y empecemos a buscar de la presencia de Dios. Hay un nuevo final, una feliz condición. Dios tuvo que tratar severamente al pecado, lo tuvo que castigar, ellos tuvieron que entender, llevarlos al exilio, llevarlos a afrenta a sus enemigos, robándole bendición de sus enemigos, robándole muchas veces el sueño que ellos tenían, que sí iban a empezar a buscar, pero de un momento a otro alguien endurecía su corazón y esto se contagiaba como una manzana podrida y echaba a perder toda la bendición del pueblo de Israel. El sueño en que ellos estaban inmiscuidos, un sueño mortífero, se encontraba la nación, eran merecedores de juicios, para que se volvieran. No es que Dios quería exterminarlos para siempre, no es que Dios no quería darles ni una oportunidad, no, al contrario, Dios estaba dispuesto para que ellos se volvieran. Dios estaba dispuesto a sanar heridas si ellos se volvían de su estado. No sé si a usted eso le llama poderosamente la atención, no sé si esto a usted lo motiva, lo cautiva realmente. A mí me impresiona, lo vuelvo a insistir, como dije al principio, a mí me impresiona cómo Dios a través del profeta Oseas le habla a la nación, hoy día me habla a mí y yo sé que también le está hablando a usted.
Necesitamos, a través del Espíritu Santo, que nosotros empecemos a buscar que su iglesia se empiece a reaccionar, que la iglesia se empiece a mover, que se cambie de su estado y que tengamos una permanente comunión. El Señor quiere hacerlo. El versículo de los que yo les dije delante, el versículo 3 dice: conoceremos y proseguiremos en conocer a Jehová como el alba está dispuesta a su salida, y vendrá a nosotros como la lluvia tardía y temprana a la tierra. El Señor quiere hacerlo. No sé si usted quiere tomarse de esa palabra, pero el Señor quiere hacerlo. ¿Qué va a hacer usted? ¿Qué voy a hacer yo? ¿Vamos a seguir en la misma condición? ¿Vamos a quedarnos ahí sin hacer absolutamente nada? Que el Señor nos ayude y Él tenga misericordia de nosotros. Que el Señor nos pueda dar de su gracia, nos pueda dar de su amor, que nosotros podamos ver y esperar plenamente en el Señor. Se tienen que dar dos condiciones. Y las voy a desarrollar. Dos condiciones para que venga la lluvia, la temprana y la tardía. Número 1, Dios, el Espíritu Santo de Dios, arrebatará y herirá el corazón del pecador, el corazón del hombre, porque el hombre no quiere entender. Se lo dice a la nación: yo los arrebaté, yo los trastorné, les cambié en el estado en que se encontraban para que reaccionaran, pero no lo hicieron. Buscaron cualquier otro pretexto, buscaron cualquier otra alternativa, pero ellos no estaban dispuestos a cambiar. La gente sin conocimiento de la verdad piensa que las tribulaciones que hoy día vivimos, en que estamos envueltos, son meras casualidades. No hay una razón, aparentemente, desde el punto de vista de ellos, una razón lógica. Ellos no ven la mano de Dios detrás de cada suceso natural o espiritual que nos afecte colectiva o mundialmente, como lo que estamos viviendo. Ellos no ven, pero usted sí. Usted sabe que cualquier cosa que nosotros estamos experimentando viene de alguna forma de parte de Dios. Ellos no ven la mano de Dios allí obrando. Ellos no ven, nadie se encuentra en esta condición y ve que las tribulaciones vividas son evidencia de que Dios está interesado, está tratando de despertarnos del sueño en que nos encontramos. Dios tuvo que lamentablemente llevarse a la nación a que se fuera de la nación de ellos, exiliados, como yo lo he dicho en otras oportunidades. La Biblia dice en el libro de Amós, capítulo 3, versículo 6, ¿habrá algún mal en la ciudad el cual Jehová no haya hecho? O sea, todas las cosas que le sucedieron al pueblo de Israel es porque Dios algo estaba provocando en ellos. Algo Dios pretendía de ellos, pero ellos no reaccionaron. Al contrario, se endurecieron. Al contrario, se volvieron más sobre la idolatría. Hay gente que dice: no, es que tengo muy mala suerte. No, es que este no era mi día, por lo tanto me pasó esto y lo otro. Lo correcto es saber que en cada retroceso, que en cada pérdida, en cada engaño, en cada sinsabor de su vida, es el Señor quien permitió que sucediera esto y tiene razones fundadas para que esto ocurra. Para lo que a usted le haya ocurrido, para que a mí me hubiesen ocurrido algunas realidades. No las conozco todas, soy muy sincero. A muchas las he cuestionado. Muchas me he preguntado razones fundadas, pero Dios sí debe tener razones fundadas y no son mala suerte o el fracaso de mi destino. Hoy día hay gente que le parezca extraño lo que está escuchando y se pregunta cómo Dios, un Dios lleno de amor y de misericordia, permite que el dolor arruine la vida de una madre, de un hijo, de un ser querido, permite que arruine la vida de alguien que supuestamente nos ama con amor eterno. A lo mejor usted se encuentra tal vez en la misma condición que el hijo pródigo. Está despreciado, está abandonado, pero ahora mismo, como el hijo pródigo, de volverse en sí, de reaccionar, le vuelve a insistir Dios todas las cosas que le ocurrieron a la nación de Israel, al pueblo de Dios. Dios estaba provocando de alguna manera, incluso como a celos, lo dice creo que en uno de los otros profetas. Entonces hay que volverse en sí. Las cosas, el dolor, las posibles heridas, las posibles mutilaciones que nosotros podamos recibir en el cuerpo, física o espiritualmente, es porque Dios está provocando algo en usted, es para que usted reaccione. Pero usted si yo vuelvo a quedar en la misma condición, es porque no hemos aprendido la lección, es porque todavía no hemos reaccionado frente a las cosas que nos ocurren. Vengamos ahora mismo a Dios.
Él es quien sana sus heridas, aunque sean demasiado profundas. Es seguro que Él vendará sus heridas, curará, por Él es el mejor médico que nosotros o que el mundo entero haya tenido. Él conoce sus heridas profundas, Él conoce mis sentimientos. Él conoce cuando yo siento dolor, Él conoce cuando yo me siento con pena, Él lo sabe, yo lo he vivido y sé que muchas veces Dios ha consolado mis heridas e igualmente yo espero que el Señor consuele también sus heridas. Bendito sea el Señor. Entonces la primera condición es que yo me tengo que volver. La primera es que yo tengo que saber que de alguna forma Dios, lo que me está ocurriendo a mí, es por algo. Dios ha tenido un plan, ha tenido un propósito para todo esto. Y aunque yo no lo entienda, aunque yo no lo comprenda, y aunque yo no vea, pero Dios tiene planes. Dios tiene planes de misericordia, de favor, en beneficio suyo, en beneficio de todos nosotros. La otra razón que nos da la palabra de Dios, es posible tener una nueva perspectiva de Dios. A pesar de nuestra condición, a pesar de que estar, como dice la Biblia, somos una podrida llaga desde la cabeza hasta los pies. Por lo tanto, no hay nada bueno en nosotros. Y algo hediondo, algo herido, es algo putrefacto, algo que yo no soportaría estar cerca. Pero Dios en su amor quiere volver a tenerme otra vez cerca de Él. Una vez que hayamos reaccionado, volviendo al texto, a nuestra condición, solo así conoceremos y proseguiremos en conocer a Dios. Cuando ya vemos que la herida es tan profunda y yo me doy cuenta que tengo que ir al médico, que yo tengo que ir a buscar mejoría para esto, cuando yo veo que mi condición me lleva a estar en un estado pero negativo en mi condición espiritual, es que yo tengo que empezar a buscar el rostro, tengo que empezar a buscar de sus maravillas, tengo que empezar a buscar del beneficio del Señor. Y el Señor está dispuesto, por supuesto, a hacerlo, pero depende de mí. Yo tengo que hacerlo. En el texto nos habla de esperanza, que es posible salir de la condición en que nos encontramos. Aún el Señor no nos ha cerrado las puertas, aún extiende sus brazos de amor y misericordia en favor de nosotros. Él está enojado, Él merece que nosotros recibamos el castigo, él podría reaccionar frente a eso y nosotros merecer su castigo, su reprensión, pero Él prefiere darnos amor, Él prefiere extender su misericordia. Él prefiere beneficiarnos con su gran amor. Esto significa que el Dios puede ser conocido. Ese es el mismo que nos ha revelado a través de la Escritura. Es el mismo Dios que se ha revelado su carácter, su voluntad, su plan y la manera de obrar que tiene en favor del ser humano. Usted que conoce la Biblia, a lo mejor hay unos que no conocen tan profundamente la palabra de Dios, pero en toda la Biblia Dios ha tenido planes en beneficio de nosotros, los seres humanos. Lamentablemente, nosotros no reaccionamos. Lamentablemente nosotros no tomamos en consideración a Dios. Queremos hacer nuestra propia voluntad y no la de Dios. Si usted piensa que no tiene esperanza y que su condición espiritual está agonizando, le debo decir que Dios lo revivirá. No sé si usted está escuchando esta palabra, pero Dios lo va a revivir. Usted dice, no, que yo ya no merezco una oportunidad de Dios. No, lo siento, Dios sí quiere hacer algo con usted. Es una preciosa promesa que realmente para que conozcamos a Dios en nuestra condición pobre, así como el hijo pródigo que estaba lejos, él reaccionó y vino al Padre. El Padre no le pasó una lista de sus actitudes, de las cosas buenas, de las malas, en que gastó su plata, no rindió cuenta de nada, simplemente él lo recibió con amor y con misericordia. Lo mismo quiere hacer Dios con usted hoy día, recibirlo con brazos de amor, recibirlo con misericordia, recibirlo, Dios lo va a revivir en la condición que usted se encuentra. Estamos, dice la palabra de Dios, estamos perdidos en delitos y en pecados. El Señor, aunque pase tiempo, Dios va a tener misericordia de usted. Hoy día Dios va a tener misericordia. Hoy día Dios quiere hacer algo en beneficio de nosotros. Los beneficios del favor de Dios están asegurados como el retorno de la mañana después de la noche oscura. Después de esta noche vendrá un día, mañana vendrá un día, aunque yo no esté, pero vendrá el Señor así con seguridad. Que después de la noche viene el día, así como de la lluvia viene la calma. Así como un día que sale el sol también se oscurece durante la noche. Dios nos garantiza su amor, nos garantiza su favor a cada uno de nosotros. Él vendrá a nosotros como la lluvia tardía y la temprana a la tierra, que la refresca y la hace fértil. Usted que se está agonizando en su corazón, yo que a mí me falta, por supuesto, mucho de la presencia del Señor en mi propia persona.
y que necesito salir del estado, en mi estado de sequedad espiritual, yo necesito que Él mande el agua del cielo para yo ser una tierra fértil. Yo creo que usted también lo necesita. Yo sé que el Señor también le está hablando a usted. Bendito sea el Señor. La gracia de Dios es que después de esa lluvia tardía empieza a germinar el fruto para la cosecha. Todos los acontecimientos que han habido, no necesito enumerárselos, no necesito ni siquiera recordárselo, pero usted lo sabe. En este tiempo nos anuncian de alguna manera que Dios viene pronto. Nos anuncia de alguna manera que están prontas las directrices para que el Espíritu Santo empiece a recoger el trigo en su granero, para que los redimidos vuelvan otra vez a estar con el Señor, para que los hijos de Dios volvamos a estar con el amado. Dios está pronto a hacer eso por su iglesia, por usted, por amor a mí, por amor a los ungidos. Si tal vez usted piensa que no está considerado Dios, si Dios tiene esperanza, porque Dios lo tiene considerado. Si usted se cree que usted no es merecedor del amor de Dios, le vengo a decir que sí, usted es merecedor del amor de Dios, porque Él murió por usted y por todos nosotros. El profeta hace mención a la lluvia temprana y a la tardía. Estos términos están relacionados exclusivamente con las temporadas de lluvia anuales que ocurrían en Palestina. Se lo tengo que hacer hincapié en esto, pero mire, porque es maravilloso los detalles que Dios nos deja pasar por ninguna manera. La lluvia temprana caía durante el otoño, el momento de sembrar la tierra, asegurando así la cosecha del invierno. En una temporada típica para nosotros, pero así ocurre aún incluso todavía en Palestina. En esta lluvia la semilla no podía germinar. Por supuesto que no vio gol. Por lo tanto, era necesaria sembrar sí o sí esta semilla. Por otra parte, la lluvia tardía caería durante las primeras semanas de la primavera antes de la cosecha. Por lo tanto, era necesario hacer esta plantación madurase para la cosecha. Cuando era el momento oportuno, iba a haber fruto, iba a haber ganancia, el esfuerzo de cada agricultor se iba a manifestar con anhelo, porque se esperaba esta lluvia tardía. Simbólicamente, la lluvia temprana significa el derramamiento del Espíritu Santo. Póngame atención en esto, por favor. Que aconteció a principios de la iglesia primitiva. Usted lo puede encontrar en el libro de Hechos, los primeros capítulos. Esta manifestación del Espíritu Santo vino para germinar una semilla. Después que hubo el derramamiento del Espíritu Santo, la gente corrió a predicar y estas palabras fueron por toda Europa llevando bendición para que la gente conociese, entendiese lo importante del Evangelio. La semilla fue sembrada. La semilla cayó en los corazones de algunos, de los reyes, de las personas preeminentes de aquel lugar, del pobre, del necesitado, del pescador, del hombre que tenía necesidades. Fue sembrada la semilla. Estamos en tiempo en que la lluvia tardía, el derramamiento del Espíritu Santo se manifiesta como en los últimos días de la historia. Hoy día estamos en los últimos días de la historia. Entonces el terreno para la cosecha es propicio. El terreno es ya donde estamos viviendo, todas las cosas que han ocurrido, al igual como lo vivió o se lo manifestó el profeta Oseas. Nosotros estamos en la condición pronta, propicia, porque el Espíritu Santo, necesitamos que el Espíritu Santo sea derramado sobre toda condición. Y aunque nosotros no veamos el fuego, no veamos la pasión por las almas, pero yo sé que Dios está tocando corazones hoy día, los tocó ayer, los tocó la semana pasada, mañana va a seguir el Señor tocando muchos corazones, tocando muchas vidas, y muchos van a venir al arrepentimiento. O sea, va a ser una gran cosecha de bendición. No sé si a usted esto lo motiva, pero yo creo que el Espíritu Santo empieza a obrar en estos corazones tan duros como los míos, tal vez, tan duro incluso como el suyo. Pero hay gente que tiene mucha necesidad y esperamos que el Espíritu Santo aún derrame sobre nosotros la lluvia tardía para nuestras propias vidas, para que nos despertemos, reaccionemos, empecemos a hacer algo para el Señor, empecemos a vivir para la gloria del Señor, empecemos a ver el fruto de la bendición. Y empecemos a glorificar a este Dios maravilloso. No sé, pero a mí esto me dan ganas, hermano, impresionante. Yo quiero terminar diciéndole algunas cositas. No quiero ser muy extenso en esto. Dada la similitud con la condición en que vivió la nación de Israel cuando le habló el profeta Oseas, en nuestra realidad necesitamos con suma urgencia a Dios. No sé si usted entra en esta conclusión, pero yo apunté esto.
que necesitamos con suma urgencia la intervención de Dios, que prosigamos de alguna forma en conocerle a Él y si le proseguimos en conocerle, en buscarle, vamos a recibir la lluvia tardía que Él nos prometió. ¿Le parece maravilloso eso? Que empecemos ahora, que empiece usted ahora mismo a empezar a buscar al Señor, que yo empiece ahora mismo a empezar a buscar, a desear, a anhelar las cosas del Señor, para que la lluvia tardía que Él nos prometió empiece a inundar nuestra tierra, las poblaciones, los barrios marginales, los barrios con violencia, con abuso, con tantas cosas que hemos visto en estos días, que el Señor empieza a derramar y el delincuente se empieza a convertir y el ladrón empieza a buscar y la mujer y el hombre que necesita a Dios, que es abusada, que el otro que es golpeador, el otro que es un delincuente impedernido, Dios empieza a hacer algo y la gente se empieza a convertir. ¿No cree usted que necesitamos eso, esta lluvia tardía en este tiempo? Y yo voy a empezar a orar para que el Señor empiece a tocar su vida. Voy a empezar a orar para que el Señor empiece a tocar mi persona y empecemos a motivarnos y empecemos a desear las cosas del Señor. Yo necesito eso. Y yo sé que usted también lo necesita. El Espíritu Santo pone algunas condiciones sobre gente, no sobre gente impía, no en gente inmunda, no en gente con corazones, con actitudes egoístas y orgullosas. Solamente que aquellos que se quieren parecer al Señor, Dios va a derramar esa lluvia en condiciones. Esas son las condiciones. Nos tocará para remediar los defectos de nuestro carácter, para limpiar el templo de toda alma, de toda contaminación que hay en nosotros. Necesito yo la lluvia tardía en este día, en este tiempo, para que lo que hay en mí es malo empiece a cambiar. Yo tengo que cambiar, hay cosas que debo hacer de nuevo, reevaluarme, cosas que yo no estoy haciendo como corresponde y presentarme sinceramente al Señor para que Él derrame su lluvia. Entonces la lluvia tardía caerá sobre aquellos como cayó la lluvia temprana, como los discípulos en Pentecostés, que ellos estaban como ebrios. Ellos no podían contenerse, ellos no podían irse a acostar, ellos no podían quedarse quietos de brazos cruzados. A veces el Señor venía, no, ellos estaban unánimes orando para que el Señor derramara su Espíritu Santo. Hoy día necesitamos que el Señor derrame su Espíritu Santo sobre toda carne, sin excepción de personas, igual como en Pentecostés. Así necesitamos al Señor. Y por último, no hay nada que Satanás tema tanto como una iglesia, como un pueblo que empieza a despejar el camino para que el Señor venga. Si usted no lo sabe, el Señor va a venir pronto. Si usted no lo sabe, si se le ha olvidado, le recuerdo que el Señor tarde o temprano va a venir. Entonces, aquella iglesia que está decaída, una iglesia que no está buscando el rostro del Señor, necesitamos que el Espíritu Santo empiece a movernos, necesitamos que el Espíritu Santo empiece a hacer algo con nosotros y empecemos a ver la gloria de Dios en nuestras propias vidas. Yo anhelo la presencia del Señor, yo anhelo sinceramente que el Señor empiece a hacer algo en mi persona, yo anhelo simplemente que el Señor vendrá como la lluvia temprana y tardía, va a venir el Señor en beneficio de nosotros, va a venir en beneficio del Señor de usted. Y si yo estoy seco, el Señor va a empezar a humedecer mi tierra. Y más que humedecerla, va a empezar a empapar de su agua, va a empezar a empapar mis venas, todo mi ser, va a recorrer mi cabeza y mis miembros, mis oídos, mis ojos, mi boca, y voy a empezar a hablar la palabra de Dios y usted va a empezar a despertar y voy a empezar yo a buscar más del Señor, porque yo necesito la lluvia tardía también, no tan solo porque soy un ungido, porque soy un pastor, no, yo necesito también del Señor, yo necesito que Él despierte mi condición, en la condición que yo me encuentro y empiece a ver la gloria de Dios. Y yo espero que esta palabra lo anime a usted también a salir en el estado en que se encuentra, empieza a despertar, empieza a buscar, empieza a anhelar, porque aunque el Señor nos hirió, el Señor nos curará, Él nos hirió, pero Él nos vendará, bendito sea el Señor. Eso lo va a hacer su Señor, eso lo va a hacer mi Señor, porque me ama, porque le ama a usted. Entonces veremos con seguridad que el Señor va a empezar a hacer algo en nosotros cuando nosotros cambiemos y salgamos en el estado en que nos encontremos. Yo espero sinceramente que esta palabra le bendiga, que esta palabra haya servido de bendición para su vida y que con esta palabra usted pueda ver también al Señor obrando. Si me permite, voy a hacer un par de palabras de oración esperando que el Señor nos bendiga. Amado Dios,
una vez más he tenido esta bendición, esta oportunidad de compartir con mis hermanos su palabra. Yo espero que a usted como a mí me habló, a ellos a usted también les siga hablando. Todos necesitamos nosotros. Yo necesito la iglesia, el número, el nombre que sea, grande, pequeña. Señor, algunos que están heridos en estos días, en estos tiempos, Señor, por razones naturales, normales, físicas y espirituales. Pero yo sé que usted los curará porque nada hay que usted no lo haya permitido. Usted conoce todo nuestro ser y todo lo que ha ocurrido es para que nosotros reaccionemos y podamos ver el nombre del Señor y podamos verle a usted y tengamos comunión con usted como usted nos ha prometido en este día. Te doy gloria y honra, Señor, en el nombre maravilloso y sagrado de Jesús. Amén. Que el Señor le bendiga, hermano. Muchas bendiciones.